Шкул ачисен экзамен тытмалли тапхӑр ҫывхарнӑ май ашшӗ-амӑшӗ те вӗсемпе пӗр тан пӑшӑрханать. Тӗрӗслев вӑхӑчӗ вӗренекенсене ҫителӗклӗ-и? Экзаменра ачасем хӑйсене мӗнле туяҫҫӗ? Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ хальхинче ашшӗ-амӑш валли иртрӗ. Шӑпах унта вӗсем мӗнпур ыйтӑва уҫӑмлатма пултарчӗҫ те. Ҫак ятарлӑ акци пӗтӗм Раҫҫейӗпех пулчӗ. Экзамен тытмалли пунктсене хальхинче вӗренекенсем мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ ҫул тытрӗ. Чӑн-чӑн тӗрӗслеври пекех аслисем малтан металл шыракан хатӗр витӗр тухрӗҫ. Хӑшӗ-пӗри хӑйӗн ӑслӑ сехетне, телефонне тата ытти юраман хатӗре килте хӑварма маннӑ иккен. Ку вара экзамен йӗркине пӑсни пулать. Асӑрхаттарусене итленӗ хыҫҫӑн ашшӗ-амӑшӗ тинех тӗрӗслев иртекен вырӑна пур енчен те видеосӑнав тимлекен аудиторисене ҫитрӗ. Уважаемые участники экзамена, сегодня вы сдаете экзамен по русскому языку в форме ЕГЭ с использованием технологии печати полного комплекта экзаменационных материалов в аудитории. Йӗркепе килӗшӳллӗн вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗ 3 сехет те 30 минут пырать. Аслисем вара унӑн пӗр пайне пурнӑҫларӗҫ, кӗске сочинени ҫырса ыйтусене хуравларӗҫ. Кӑҫал ман хӗрача кӗҫӗнни ЕГЭ сдавать тӑвать, 11-мӗш класс пӗтерет. Ҫавӑнпа та эп килсе пӑхас терӗм, мӗнле хатӗрленеҫҫӗ, мӗн кӗтет уна. Ыйтса пӑхрӑм хӗртен, мӗн мана кӗтет, мӗнле заданисем. Эпир вӗреннӗ чухне вӗсем пӗр тӗрлӗ шутланӑ, халь урӑхла. Экзаменра тӗрлӗ лару-тӑру та сиксе тухма пултарать. Ҫак ыйтусене те тӗрӗслеве килнӗ ашшӗ-амӑшӗ сӳтсе явма пултарчӗ. Тӗрлӗ ситуацисенче мӗнле ачасем хӑйне, ачасен мӗнле хӑйсене тытмаллине кӑтартрӑмӑр. Тӗслӗхрен, юлса килекен ачасем еплерех майпа класа кӗрсе хӑйсене мӗнле тытмаллине тата мӗнлерех ӗҫлеме пуҫламаллине кӑтартса патӑмӑр. Класран час-часах тухакан ачасен еплерех хӑйсен тытмаллине тата мӗнле майпа кӗрсе лармаллине, мӗнлерех малалла ӗҫлеме пуҫламаллине кӑтартса патӑмӑр. Шупашкарта ҫеҫ мар, ытти ял-хулара та вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ патшалӑх экзаменӗ тытрӗ. Шкул пӗтернӗренпе темиҫе ҫул иртнӗ пулсан та намӑс курмарӗҫ аслисем, ыйтусене ӑнӑҫлӑ хуравларӗҫ. Ҫак акци вӗсене экзамен тапхӑрӗнче ачисене лайӑхрах ӑнланма, вӗсене хавхалантарса пулӑшу кӳме май парӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Владимир Синдеев.